إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et chères sœurs en islam, le jour de Eid ul-Fitr, ça veut dire le 1er Shawwal, lorsque le prophète صلى الله عليه وسلم, li sorti pou li al akonplir Salatul Eid, avan li ale, li manz kelke soz. Sa ve dir, li pa al lestoma vid. Li enn sunna lor nou bann mizilman, le jour de Eid ul-Fitr, le 1er Shawwal, avan ki nou al lor musalla, nou al akonplir Salatul Eid, nou manz kelke soz. Me, kanta Eid ul-Adha, ki nou, nou dir li Bakrid, sa zour la, li lekontrer de Eid ul-Fitr. Dan ki fason? Sa zour la, Rasoul صلى الله عليه وسلم, li pa ti pe manz nanye kan li ti pe al akonplir Salatul Eid lor musalla. La kestion ki se poz, be kan li ti pe manze? Ki ler li ti pe manze alor, e li ti pe konsom kwa? Zour Bakrid, premie kiksoz ki Leprofet صلى الله عليه وسلم li ti pe konsome, se depi sa zanimo ki li finn sakrifie la. Se sa laviann la ki rant dan so labous kom premie kiksoz zour Bakrid. De la nou dir bien a tou bann sef de lafami ki pe pran par kourbani. Par exanp, mwa papa, mo'nn pran par kourbani pou mwa, mo madam, mo zanfan. Sa ve dir pou mo lafami. Sa zour la, zour Bakrid, kan mo'nn leve lematin, mo'nn fer Salatul Fajr, mo pa manz nanye. Mo les mo lestoma vid ziska ki mo retourne depi namaz Bakrid, e premie kiksoz ki mo konsome se kwa? Se mo konsom depi sa zanimo. Li kapav enn bef, enn mouton, enn kabri. Premie kiksoz mo konsome, se depi sa zanimo ki mo pe koupe la. Frer e ser an islam, nou dir bien, li pa enn obligasion, me li enn sunna. Nou, kan nou finn aprann ki sa sunna Leprofet صلى الله عليه وسلم, ki nou bizin fer? Nou bizin fer tou nou zefor pou valoriz e onor sunna Leprofet صلى الله عليه وسلم. Tou bann frer ki finn pran par kourbani, inn amenn zanimo dan zot lakour, ant frer, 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 kouzin oubien vwazin, li fasil pou zot met sa sunna la an pratik. Parski, kouma zot fini sorti fer namaz Eid, zot vinn alamezon, zot koumans, kouma nou dir, met lame dan lapat, zot koup zanimo, tir enn bout ladan, avoye, nou trouve dan kelke moman li pe frir, li pe vini, nou manze dan dipin. Ena defwa avan, kan nou trouve, nou al donn koudme, oubien nou amenn zanimo dan lakour kot nou, kan fini koupe, nou tir enn bout laviann, nou avoye, dan kelke moman, laviann fre pe vini dan dipin. Nou panse ki akoz pe fer so, ena soley, sa enn ti manze nou pe manze, afin ki kapav gagn plezir, oubien dan form enn ti breakfast. Ofe, se sunna Leprofet sa, صلى الله عليه وسلم, se nou konsom depi sa zanimo la. Tou bann dimoun ki pe amenn zanimo dan zot lakour, li fasil, zot met sa sunna la an pratik. Me de lot kote, nou trouve ena bann frer, ena bann personn, avan ti pe amenn zanimo kot zot, mintnan inn vinn aze, nepli ena lafors, pa pe kapav donn koudme kouma avan, oubien ena dimoun, li oule pran par kourbani, me selman ena kelke andikap dan so lekor, li pa pou kapav koupe, netwaye plis zanimo la. Donk, ena bann servis ki bann frer pe ofer dan nou pei. Seki nou pran par zanimo avek zot, zot fini koup li, zot met li dan plastik, ziska mem ena bann frer pe prodwir, pe donn nou bann servis kouma friz. Savedir, si mo pa'nn resi vinn pran mo laviann, zot stok li pou mwa, answit mo kapav pas pran li apre. Dan sa ka la, sa dimoun la pe pran par avek sa bann frer la, e nou dir bien, sa bann frer la pe fer enn travay formidab. Zot pe fer tou zot zefor afin ki zot ed, zot soulaz ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, si mo pa'nn resi amenn zanimo kot mwa, oubien mo'nn malad, mo pa'nn resi pran, oubien ki bann sitiasion, mem sa, mo ankor kapav pran par mo kourbani. Mem mo pa pe resi donn koudme, pa fer nanye, me sa bann frer la pe organiz sa pou mwa. Zot koup mo laviann bout bout, zot met dan sak, zot atann mwa vini, zot donn mwa mo laviann, mo pran, mo ale, oubien mo kapav fer kelkenn pas pran sa pou mwa. Dan sa ka la, nou trouve li pou difisil lor nou pou met sa an pratik, sa sunna la. Wi, si zour Bakrid, mo'nn pran par dan premie ler, mo pou gagn laviann la boner, alhamdulillah, 9h30, 10h, mo kapav fer enn zefor met li an pratik. Mo manz depi mo zanimo. Me ena defwa zour Bakrid, mo'nn gagn dan deziem ler, trwaziem ler. Mo pe gagn laviann ler Zohar, oubien Asar, oubien mem pli tar. Dan sa ka la, mo pa pou kapav met sa sunna la an pratik. Mo pa pou kapav res san manze tou sa ler la. Kifer? Parski se le 10, se zour de fet, zour Bakrid, e kouma nou konn tre bien, din al-Islam finn anpes nou, enn mizilman, pou nou gard roza le zour de Eid, Eid ul-Fitr e Eid ul-Adha. Si mo kone dan kelke moman, 8h, 8h30, 9h, 10h, dan sa bann ler la, mo pou gagn mo laviann, mo atann mo konsome. Me selman si mo kone mo'nn pran par, mo'nn gagn dan deziem zanimo oubien trwaziem zanimo, dan sa ka la, nou pa pou kapav met sa sunna la an pratik. Lapersonn a okenn moman li pa gagn pese avek Allah, se sinpleman li pa finn resi met enn sunna an pratik. Me kanta bann ki pe resi amenn zanimo dan lakour ant zot, ant fami, zot pe sakrifie zot zanimo, fer enn zefor pou met sa sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam la an pratik. Jazakumullahu khayra.